Ech weess, et ass schonn erëm ee Mount hier säit mengem leschte Video, mee et ass an der Lescht esou vill geschitt, dass ech wierklech keng Zäit hat nach Videoen, weider Videoen ze dréinen. D'Saach ass einfach déi, ech komme sou schleppend voran mam Projet, dass ech och net wierklech Saachen hat, déi ech filme konnt an Äech weise konnt. Dofir huet dat elo alt erëm e bësse gedauert. Am leschte Video war alles e Fail, an dësem Video weisen ech Iech awer wat elo alles perfekt ass an wou ech mech och richteg driwwer freeën Iech ze weisen, dass et e gutt Stéck viru gaangen ass. Ech hu mer wéi am leschte Video och erëm eng Lëscht gemaach mat Saachen. Downpipe, de Kabelbam, Lüfteren, eng Ladedruckverrohrung, de Pollefilter an meng Bremsanlag a Kombinatioun mat deene verschiddene Felgen. Als éischt d'Downpipe, do hunn ech lo zesumme mam mengem beschte Kolleeg dem Philippe hu mer elo ugefaangen d'Downpipe ze bauen. Ech hat mengen ech schonn eng Kéier vun deem heite Flansch geschwat deen op de K04 a mir elo ugefaangen déi passend Downpipe dozou ze bauen mat engem zimlech krasse Wénkel deen et eben erméiglecht ënnen laanscht den Halter ze kommen. Jo wéi gesot ech si mega begeeschtert wat de Philippe drop huet. Wann d'Downpipe ganz fäerdeg ass weisen ech iech d'Endresultat. D'Idee ass déi fir d'Downpipe, also déi sëtzt jo esou um Turbo drop, dat heescht hei kënnt elo eng V-Band-Schell drun, dass ech den deen heiten Deel vum vun der Downpipe quasi ëmmer kann um Motor ugebaut loossen an net hei muss nach eckes déi Schrauf erëm lass maache fir wann iergendeppes wär, an ech kann dann ab hei de Rescht vum Auspuff all Kéiers ofmontéieren. Dann hunn ech mer e flexibel kaf, also Flexrouer. Dat kënnt elo, also als éischt kënnt elo nach nach e Knéi, dann e Knéi an déi aner Richtung, dann e Flexrouer an dann kënnt nach eng V-Bandschell, fir dass ech dat Stéck da kann demontéieren, ier ech all Kéiers muss erëm de ganzen Auspuff ofmontéieren. Dat heescht, ech fannen déi Idee zimmlech cool an sinn domadder zimmlech flexibel, well d'Plaz tëschent der Sprëtzwann an dem Turbo ass schonn net déi gréisst, dofir wëll ech sou kleng wéi méiglech Elementer verbaue fir jo spéiderhin ebe keng Problemer ze kréien. Voilà, esou vill zur Downpipe. Ah nee, ech, d'Downpipe déi wäert och nach gewéckelt ginn. Dozou maan ech wahrscheinlech awer en separate Video, well ech mengen dat gëtt en gréisseren Opwand. Ech hunn schonn alles dofir, mee jo ech muss kucken wéi ech dat alles handhaben. Dann de Kabelbam. Ech weess, dass ech a mengem leschte Video gesot hunn, dass ech héchstwahrscheinlech net wäert eng Firma domat beoptragen, mer de Kabelbam ze maachen. Hunn ech awer elo gemaach. Ech si mer einfach bewosst ginn, dass den Opwand esou riseg ass, fir de Kabelbam ze bauen, dass ech mer gesot hunn, Firwat wëlls de elo wierklech do e Risiko agoen an herno der e Feeler selwer iergendwou anzebauen vun eppes, wou s de souwisou net voll den Duerchbléck hues? Dofir hunn ech mer geduet, looss een dat maachen, deen dat all Dag mécht an d'Resultat ass definitiv net enttäuschend. Ech hunn de Kabelbam hunn ech gemaach bei Mongo Performance, kann ech nëmme recommandéieren. Ech hunn de Kabelbam méindes verschéckt, en ass dënschdes bei him ukomm. Donneschdes krut ech schonn e Message, dass just nach ee Kabel muss gemaach ginn a freides war de Kabelbam komplett fäerdeg a schonn ënnerwee fir erëm zréck. Dat Ganzt huet mech 500 Euro kascht. Et ass sur mesure. En huet mech gefrot, wat häss de gär, wat hues de alles verbaut, hues de eng E-Gaspedall, hues de Spallüfter, wéi e Motorkennboschtaf ass et? Alleguerten déi Saachen huet e mech gefrot. En huet mer souguer d'Wegwaaschspär erausprogramméiert. Dat heescht, ech hunn him d'Steiergerät an den ale Kabelbam alles geschéckt an ech krut alles fäerdeg, prett fir anzebauen, erëm zeréck. Also wierklech sensationell. Hei ass de Kabelbam. Wéi der gesitt, alles schéi beschrëft, alles nei verpinnt, mat Sécherungen, mat Relais, mat der Dichtung fir duerch d'Sprëtzwand ze goen, mat den originale Golf 2 Steckeren fir an d'Sécherungskëscht, ech nennen et ëmmer Sécherungskëscht, an jo d'Relaiskëscht oder wéi een déi och ëmmer wëll nennen. An hei sinn zum Beispill elo déi zwee Kabele fir d'Lüfteren, deen doten an deen dote Kabel, déi ginn hei ugeschloss. Et ass mega propper verschafft. Mat enger Aart Schrumpfschlauch oder sou engem Gummischlauch, sou engem Schutzschlauch deen driwwer ass, wat wierklech wierklech gäil gemaach ass an wat eben e mega Virdeel ass, et sinn einfach déi original Faarwen wéi se an de Stroumlafpläng drastinn, dat heescht fir herno iergendwéi e Feeler oder sou ze fannen ass herno mega easy, hoffentlech, also méi easy wéi soss. Dann als drëtte Punkt hat ech. Lüfteren opgeschriwwen. Wéi een hei am Hannergrond gesäit, hunn ech schonn zwee Lüfteren installéiert. Hei gesäit een, dass déi nawell zimmlech schmuel sinn an hei gesäit een, dass ech am Fong just hu missen déi Traverse hei e bëssen ausschneiden, fir dass de Lüfter genau derlaanscht passt. Do hänken och d'Kabelen erof. Do een an do ass deen zweeten. Och do e klenge Lien zum Kabelbam, well ech hunn him gesot, ech hätt Sparlüftere verbaut an ech wéilt d'Optioun hu fir banne mat engem klenge Kippschalter d'Lüfteren, déi manuell unzeschalten an net just iwwer den Thermostat vum Killmëttel. Fannt ech mega cool, huet e gemaach mat engem spezielle Relais, en huet sougenannte Schalter matgeliwwert, also ech kann wierklech nëmme soen, sensationell. Zu de Lüftere gëtt et soss elo net vill ze erklären, just dass ech déi bei QSP kaf hunn. Dat ass eng hollännesch, ech weess net ob et eng Mark ass, mee déi verkafen am Fong nëmmen Rennsportartikelen an déi haten déi doten eben. An och do méindes bestallt, mëttwochs hat ech se, also wierklech perfekte Service mat de passenden Halteren. Dat ass esou am Fong, muss ee sech virstellen, wéi esou e Kabelbinder, dee gëtt vun hannen duerch de Ladeluftkühler gestach an dann kënnt eng Scheif am Fong driwwer, déi dat esou arrêtéiert an da schneit ee vir einfach nëmmen de Wupp, deen iwwreg bleift, schneit een of. Dat ass Gummi gelagert, dat heescht huet een och keng Vibratiounen, also wierklech, ech sinn also voll begeeschtert. Dann doriwwer, wou ech mech a mengem leschte Video esou opgereegt hunn, déi blöd Ladedruckverrohrung. Ech hunn tatsächlech op Facebook eng Annonce fonnt zu engem, dee spezialiséiert ass, Aluminium ze schweessen. Dee sëtzt iergendswou hei hannert der Grenz an wéi der Däiwel et wëll, schafft en an der Nopeschgemeng fir eng grouss Firma, wou ech den Numm och elo net wëll soen, mee hien huet mer seng Hëllef eben ugebueden. Ech hunn en ugeschriwwen, ech hu gesot, wat ech gären hätt, huet e gesot, absolut kee Problem. Ech hunn d'Stéck schonn agebaut, ech weisen Iech et trotzdem elo eng Kéier am agebauten Zoustand. Ech blenden einfach e puer Fotoen an an da weisen ech Iech en am agebauten Zoustand. Wierklech mega zefridden, genau wéi ech et wollt. Hei ass och dat Stéck. Uganks war dat en einfach riit Aluminiumsrouer wat 300 Millimeter laang war an ech hunn gefrot fir et op 20 Zentimeter ze reduzéieren, well eben an der Längt net méi Plaz do ass an heen huet eben entscheet dass en dann do einfach d'Schweessnout an d'Mëtt setzt, heescht do gouf an der Mëtt geschnidden, gouf zesummegesat, zesummegeschweesst, dann huet en hei dat Adapterstéck vu Bartec mam Ladedrocksensor am Fong Ugeschweesst an, wann ech mer et erlaben däerf, dat ass eng pervers Schweessnout, net ewéi déi éischt. Fir deen Ëmbau hunn ech elo en anert Adapterstéck vu Bartec geholl, wat am Fong och sech der Rundung vum Rouer ugepasst huet. Soumat ass dat nach eng bedeitend besser Léisung wéi déi, déi ech bis elo hat. Soumat ass meng Ladedruckverrohrung och elo komplett. De Ladedrucksensor ass och ugeschloss. Jo, wann dozou Froe si kënnt der roueg an de Kommentarer do eppes dozou froen. Ech kann iech alleguerten d'Links oder sou kann ech iech ginn. Dann mäin, dat war mäi véierte Punkt, lo mäi fënnefte Punkt ass de Pollefilter. Wéi der wësst huet de Golf 2 net wierklech e Pollefilter. Dat war just esou en Netz oder esou esou e Plastikgitter mat bannen esou engem Schaufelrad wou d'Loft eranzitt a wou ebe vermeit dass elo grouss Blieder oder soss grouss Stécker mat an den Interieur gesuckelt ginn. Mäin Hond drénkt grad nieft mer. Voilà, an du hunn ech och op Golf 2 Forum hunn ech en Typ fonnt, respektiv huet dee seng Aarbecht ugebueden. Deen huet aus engem 3D Printer huet en am Fong den Opsaz wou en normalen Pollefilter, ech weess grad net wéi e Pollefilter dass dat ass, dat kann ech äech an engem spéidere Video soen, mee do kann en ganz gewéinleche Pollefilter gëtt do agebaut. Ech giff soe Golf 3, Golf 4, ech weess et net, ech hunn, kann äech dozou keng Informatioun gi leider, mee aus dem 3D Printer eppes eppes geschéckt. Dat passt genau an d'Halterungen eran vun deem Gitter wat initial am Golf 2 verbaut ass an ech weisen iech herno wéi dat ausgesäit, wierklech och mega cool. Hei gesäit een et dass dat aus dem 3D Drucker kënnt. An wéi gesot ech weess net wat dat dote fir e Filter ass, mee e gouf op jidde Fall dofir gebaut. Mee do sinn am Fong déi original Halterunge vun deem Gitter wat virdrunner do war do an déi do zwee Punkten, also do. An hei vir. An déi goufen einfach mat deem originale Clip einfach befestegt. Dat si sou am Fong déi, déi Nippelen, dat ass jo am Fong sou wéi en, sou wéi en T, deen erauskuckt. An dat, dat gouf einfach am Fong do ënnendrënner geklemmt an da mat engem Clips uewendriwwer befestegt. Dann mäi leschte Punkt ass d'Bremsanlag. Et kënnt mer vir, wéi wann ech an all Video driwwer schwätzen, mee ech hat elo nach e klenge Réckschlag. Mat der Bremsanlag. Ech hat jo am leschte Video gesot, dass ech ee Suedel hat, deen e falsche Wee montéiert war. Do hunn ech elo de richtege montéiert an do wollt ech elo einfach fir de Flip mol eng Kéier alleguerte meng Felgesätz probéieren. Ugefaange mat de BBS RF, absolut kee Problem, déi stinn esou wäit eraus, dass dat guer kee Problem ass. Dono hunn ech meng Minifelge probéiert, dat ass och kee Problem, déi sti genau d'selwecht par rapport zur Bremsanlag, zur Bremsscheif. wéi meng BBS Felgen. An do koum awer de Problem, ech hat iech jo gesot, dass ech 15 Zoll BBS hunn fir herno Semi-Slick drop ze maachen vun engem Polo 6N GTI, an déi passe leider net. Vum Duerchmiesser passen se schonn, also net falsch verstoen, mee d'DT, also d'Apressdéift ass leider ze héich. Dat heescht, et ass minimal. Ech giff soe mat enger 5 Millimeter Distanzscheif ass de Problem geléist. Am ausgebauten Zoustand hunn ech dat net esou wierklech wouer geholl, mee lo mat deenen décke Bremsklätz, also Bremsbeleeg, steet de Suedel eben esou wäit eraus, dass wann dass wann d'Rad sech dréint, wéint der komescher Form vun deene Speechelen, dass déi och eben widdert de Suedel kommen an soumadder sinn ech ebe gezwongen do lo Distanzscheiwen ze fueren. Ech sinn awer der Meenung, dass dat recht onproblematesch ass, well déi Felge si souwisou esou schmuel. Bon ok, herno mat Semi-Slicks muss ech ebe kucken, wéi breet dass et gëtt. Vläit muss ech herno d'Kotfligel e bëssen zéien oder. Mee bon, dat ass, dat ass e Punkt fir spéiderhin. Ech si lo mol frou, dass ech dat direkt getest hunn an net elo scho Pneuen an alles kaf hunn an dann herno geréischt gemierkt hunn, Merde, passt guer net iwwer d'Brems. Mee. Dann zu de Felgen. Ech hu lo mol probehalber BBS RF drugestach, souwuel vir wéi och hannen. Hannen ass dat mat der ET scho perfekt ausgerechent, dat passt problemlos. Déi steet zwar fitmentméisseg net sou mega gäil, mee dat ass awer herno wéinstens fuerbar. Vir gesäit et aus wéi wann d'Felg giff iwwerstoen. Wann ech dann virun den Auto gi gesäit een dass se quasi riit mat der Kant vum Kotfligel ofschléisst, mee et sief gesot, dass den Auto éischtens an der Lut hänkt, zweetens ass de Stoussdämpfer ënnen ass nach net fest an drëttens ass de Stuerz elo quasi, ech hu quasi positive Stuerz op der viischter Achs, wat natierlech herno net wäert de Fall sinn. Ech hu mer vun ST en neit Fuerwierk kaf, nämlech en ST XTA, dat ass also häerteverstellbar plus natierlech héichteverstellbar. An et huet uewen e verstellbart Domlager. An domadder kann ech dann deen heite Problem definitiv léisen. Ech weisen Iech just vläit nach eng Kéier meng aner Felgen, meng 15 Zoll. Sou, dat sinn déi doten 15 Zoll Felge vum Polo GTI, zweedeeleg BBS. An wéi gesot, déi passen leider net iwwert de viischte Bremssuedel. Mee bon, dee Problem, dee kréie mer och nach an de Grëff. Da gesäit Dir elo mat der BBS Felg. Also mat der RF. Wéi dat do laanscht passt. An ech fannen et gesäit och einfach mega gäil aus. Voilà, dat wär et gewiescht vu mär. Ech hoffen de Video huet iech gefall. Ech mengen och dass dat de leschte Video ass fir dëst Joer. Mir sinn nämlech haut den 22 Dezember. Bon, mär hunn elo hei am Land rëm e Lockdown, deen ausgeschwat gouf bis, nee, ab dem 27. Dezember bis den zéngten zéngte Januar nächst Joer. Soumat wäert de Projet elo erëm e bëssen an d'Stocke kommen, well mäi Kolleg net kann hinner komme fir mer hëllefen ze schweessen. Doduerjer kann ech de Motor net ausbaue fir de Kabelbam ze installéieren. Dann maache mer et einfach elo esou, dass ech effektiv dann elo déi Zäit genéissen, e bëssen eng Auszäit ze hunn. Bon, méi hunn ech net ze soen. Ech hoffen de Video huet iech gefall an dann gesi mer eis. Bis dann, schéi Feierdeeg, feiert gutt, net ze vill, gudde Rutsch an da gesi mer eis am nächste Joer. Bis dann, ciao. Dat ass mäin treuste Begleiter do am Bordell. Ech weess net ob der e gesitt, mee dat ass mäin treiste Begleiter.